Assalamualaikum dulur, kita bertemu lagi bersama Kusdi Bro. Kita review sound Rosida dulur. Ini cek sound di markasnya. Ini ada Pak Sarengat, Cak Wanto dan krunya dulur. Ini powernya pakai Umbro sama ada satu ini dulur, pakai Aspro H3 3000 dulur. Wah, ini power dari Jogja, beli di Jogja ini dulur. Powernya brandnya Aspro H3 3000 tipenya. Dan ini ada power Thunder Umbronesa. Ini ada power Umbronesa juga dulur, yang atas ini dulur. Kayaknya lendrenya pakai Umbronesa. Baik, Rosida dikira yang punya Cak Wanto ini bisa buat sendiri untuk powernya. Kita review soundnya dulu. Nah, ini soundnya dulu. Soundnya Nata 8 subwoofer GGB 4 lindre 12 in plus Twitter. Twitter nggak apa baca? Nggak apa Twitter ini? Akustik. Rolasannya excellent. 12 in pakai excellent, driver high pakai akustik dulur. Dan subwoofernya pakai Sono Audio. Apa ada speaker liya sampai nono? Sono dulur. Jadi subwoofernya pakai Sono Audio. Ini Nata 8 subwoofer single, lendrenya 4 biji, 12 in plus Twitternya 1 ini dulur. Akustik 1 atau 2 dulur. Kita mendekat. Oh, Twitternya 1 dulur. Twitternya isi 1, 12 ini 2. Boxnya sistemnya vakum ini dulur. Nah, jadi ini subwoofernya pakai GGB. Pakai DDB dulur. DDB BTSC ini. Itu loh. Kabel speakernya pakai yang dalam, diinstalasi di box pakai SPL dulur. Mana tadi yang kelihatan ini dulur. Nah, ini pakai SPL CS 215 yang 2 kali 1,5 mili. Untuk kabel subwoofer pakai SPL. Untuk kabel soundnya pakai BMA Audio Link dulur. Untuk yang panjangnya lumayan bagus kabelnya, standar dulur, standar bagus. Pakai kabel speaker, pakai BMA untuk instalasi yang luar. Udah bagus dulu, standar harga ya lumayan, sudah bagus ini dulur. Nah, untuk ini masih proses instalasi, sudah mulai, tinggal selengar diesel, penantaan kabel-kabelnya saja dulur, inputnya dulur. Ini powernya ini yang Aspro. Ini power Aspro nya ya, ini build up dulur, tapi tipe PAL Jogja, Aspro Jogja dulur. Build up lokal, build up Indonesia dulur, Jogja. Aspro Jogja ini. Kita mendekat, kita lihat panel-panelnya, tahu semuanya. Nah, ini tuh RST Rosida. Mixer pakai Yamaha MG 16 6C USB dulur.
Dan untuk dalam es pakai PV yang 260. Dan untuk EQ ini SPL tuh. EQ nya ini nggak tahu tuh loh, cuma dikasih stiker SPL. Stiker nggak tahu pakai apa ini, saya lupa. Tapi kayak dari lihat bentuknya kayaknya apa ini ya, EQ lama ini. EQ ini apa merek ini? Apa ya? Equalizer. Merek apa itu? Tuh SPL kan? Anu apa ini? Aduh, apa nih? Lali ya, lawas sih. Kita lihat di belakang telur EQ nya pakai apa ini? Apa wan merek wan? Aku wali sere wan. Aku wali sere merek apa? Ya, tapi nggak dipakai telur. Dan ini kabelnya pakai klut MY204 untuk instalasi outputnya, dan kayak konektor JK telur sudah bagus. Nah, ini pakai MY204 telur klut. Ini per rollnya sekitar 1.300.000-an telur untuk per roll. Jadi sistemnya dan untuk mixernya pakai MK Yamaha dulur, Jackson Rosida Audio, tengah hutan ini dulur. Suasananya enak ini dulur, tengah hutan. Masih dipasang-pasang. Kita lihat soundnya, ntar lagi bunyinya dulu. Ya ini dulur, jadi cek soundnya itu dalam rangka cek diesel baru. Pirang kVA ini pak? 15 kVA dulur. Sistem radiator 15 kVA. Tadi di sini edisinya edisi cek diesel baru dapat. Dieselnya pakai Hong Tong Fang dulur, Hong Tong Fang diesel 15 kVA. Berapa PK? 28 dulur. Masuk ini lumayan dulur, 28 kVA. Jadi cek soundnya ini dalam rangka cek diesel, dikasih beban berapa, digantungkan solarnya telur, keren. Ini ayah sama anak rukun telur. Small.